Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! 26 Asrambari Purbo Tokchaya Kalicharan kamio Tipra Mothani kaisa panda khlaijakha. O panda khaitani o IPFT yakarwi khungbachi nukhungni 222 voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsoka Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma. O pandao kok narwkna thangwi borom gwnang Animesh Debbarma saka, Bubagrano kwplai khlaina bagwi lukurok belai khe khatung khaja wngjak tei 95% vote manwi o amchaio Tipra Motha kwplai wngnai hwnwi saka. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 30 nombor booth Tokchaya kamio bwchalai chini IPFT ni phainai takhuk tei bukhuk songno lamjak sogo. 57 families ni 222 voters tini IPFT yakarwi Tipra Mothao borok joining khlaikha. Borokno chwng lamsogo. Bubagrani phan teibo kwrak wngnai, Asarambari Tipra Mothani margin teibo barenai. Chini biswas oroni jara warriors ebong netribindorokni samungo 95% vote chwng oro Tipra Motha dol mannai. Belai belai hambai. Jotono no hambai, tini jora manani bagwi. Kai chwng tabuk joto se thansa Tiprasa mwthangjaknani bagwi joto se chwng thansa o ekdom dorkar nangsugwi tongo, chwng yoknani muchungkha chini Tiprasa rok. Aboni bagwino ang bo ancholik party khaimang khaimangno onek dukho kosto mankha. Hai phano bwkha tongmaya, chwng jatini bagwi samung khainai rok ba haino hai o Bubagrani o thansa o chwng khabai khukbai joto hamjagwi chwng oro tini joining khlai laikha. IPFT ni bo podo tongmani? IPFT ni oncholni president tongmani tei division committee ni members. Mung tamo? Nandala Debbarma.